punya slime guys. Nih slime-nya lucu guys. Jadi sumpah ada jadi. Iya. Ada aku tuh bikin muka nyamuk. Iya, mirip muka nyamuk. Muka nyamuk ya. Siput. Oh iya, siput ya. Tapi kok ada depannya itu? Siputnya punya kaki. Oh, bola. Oke, ini guys, slime. Tutorialnya ada di video kedua. Nanti tutorialnya. Jadi kalian nonton ya guys. Kalau kalian mau slime-nya mau bikin slime juga, ada di video kedua kita ya. Ini slime-nya jadinya enak banget guys. Kalau punya kalian terlalu keras bisa tambahin hem body, ataupun kalau punya kalian terlalu lembut atau terlalu cair bisa tambahin tepung. Kebalikannya ya guys. Oke. Terlalu keras karena tepung, terlalu cair karena hem body. Jadi kalau punya kalian terlalu keras tambahin hem body, kalau punya kalian terlalu cair tambahin tepung. Oke guys, makasih udah nonton. Kapan-kapan nonton lagi ya. Kami kapan-kapan bikin slime lagi kalau bisa. Tuh, adik aku bikin mirip kupu-kupu. Ini tainya. Oke guys, sekian, terima kasih dari channel Raisa and Lutfi. Thank you yang sudah nonton. Terima kasih ya. Bye.